Qual é go? Foi di ki zona? Eugênio Lima. Eugênio Lima. Zona Lima. Sima un robo ki ka uza e ta baten E fla kuze ki un bafatadu ki dinheru ka ten. Ora viva pessoal! Ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu espesial, Zay G, Mal Gravadu Som. É nos na casa nigga, what's up? Qual é mano? Vestido di tropa. Campeão. É Mo ki nos, sta? é nos, sacul, sacul. Ami N ten konhisimentu di múzika através di nha irmã. N pode odjaba, N podia tinha obidu otus múzika, ma N ka tive tãu relevânsia. Ma nha irmã txiga na mi y N fla-u klaru, grupu la bali, nhos forma di faze rap toka-m bastanti. Mas antis di nu fala di nha irmã, fla-m ken ki é Zé Dji. Dji, Zé Dji manda fla, Zé Dji é kel brother ki su txeka li, Zé Dji é kel kazi, kel putu ki Larga tudu pa kanta rap bu sa txeka a 11 anu atras pratikamenti N larga tudu bu sa intende larga tudu o ki N ta fla larga tudu ka pamodi N larga pamodi N kre no N sa larga skola N sa kuzas ba ta kontisi ba ta kontisi bu sa intende kuzas ba ta kontisi ti ki leba-m ki N oia klaru ma é kel-li ki N kre pa nha vida interu si Zé Dji na mon sa fla Zé Dji ku familia ya Zé Dji ku amigus é kel senpri manti kel nos tudu é kel me nos tudu é igual na bazi di ruspetu bu sa txeka Exatamente. Nton é kel-la. Zona Lima, né? Ya, Zona Lima. Rap Lima. Bu ta representa Lima? Tudu ora. Ti fin, é nos. E mo ki sta movimentu rap pa la? Yo, rap na Lima, nes momentu li sta mas, sta mas, mo sta fla, nigga sta mas fokadu, ten, e ten stadu ta ovi mas trabadju di ki tudu tenpu, bu sa txeka Yeah. pons. Rap Lima senpri izisti, bu intende? Ultimamenti go maltas ten stadu ta foka mesmu na trabadju, ta invisti, algen ta fla invisti dinheru, tenpu, bu intende tudu pa eleva kultura mas pa la. E mal gravadu sons, elementus di mal gravadu sons sta tudu na zona Lima ou ta dividi na diferentis zonas dentu di Praia? Na, mal gravadu sons ten, ami é di Eugênio Lima, nos 3 é di Eugênio Lima, mi, Titxou, James, Crispi S, Crispi S di Pensamentu, el ku Guevara, rapaz é di Pensamentu, Jair di Txadinha tanbe, baxu Eugênio Lima, ma nos tudu nu ta sta, nos kortel é la Eugênio Lima ki é nos kortel, la ki nu forma grupu, mas é la ki nu ta sta, ki nu ta kontra, si bu sa txeka. I modi ki é faze kel riunion entri tudu kes elementus di diferentis zonas, modi ki é es dinamika? Dji, runion mo foi primeru kuza foi runion pa junta 6 kabesa rapaz e munti prublema yo rapaz nen na movel uns tempu nu tinha un runion tudu sexta fera munti prublema ta ben 4 5 6 ma oras ki nu sta trabadja seriu ki nu sta na kuza seriu nun omi ka ta falta runion mi nta pega omi na pe mi nta txoma un bes bu ka ta tende nta mandau mensajen yo bo nton e si e si nu ka tinha markadu logu nta bai na grupu nta da koxi tudu omi ta dau koxi. É kel-la. E nes bu perkursu, bu ka tive so partisipason na Malgravadu Som, dja bu faze 4 mixtape. Yeah. Modi ki é bu ta konsidera bu kaminhada desdi inísiu ti gosi? Eu, nha kaminhada, N ta konsidera, si ben N odja si, tipu, munti algen ta fla si, Porra, Zé Dje, bu dura ta kanta, era pa bu staba si, asadu, txeka múzika, kumesa ta kanta bu frenti, kel-li, kel-la. Ma ami N ka ta odja si, ami N ta odja nha kaminhada Ma sa undi ki debi sta, ma tudu kuza ta kontise na kaminhu sertu i ma tudu kes mixtape, kes sons, kes connection ki N lansa sirbi pa kel ZG ki sta oji li, bu sta txeka? Yeah. Bon, si N ka tinha kel antis, si kalhar algen ka ta tinha nha irma, ka ta tinha kes lotu, ka ta tinha mal gravadu, bu sta txeka? Nton é kel antis ki faze kel ki mi é oji, N ta agradese kela. I bu forma di faze rap muda ao longu du tenpu ô e mantém senpri kel ZG desdi inísiu? Ya, kel kel ZG desdi inísiu Senpri, kel ZG desdi inísiu senpri manti ma Tipo, mano, N ta fla-u, evoluson su ba panha nhas mixtape Su ba panha nhas mixtape pa bu odja si mesmu, bu ta odja grandi Tipo, ta kumesa pa mora un furakon E ten un, e ten un manera, un stilu di lírika Mo N sa fla-u, kel otu últimu trimestri, kel otu street kapela Bu ntende? Sénas ta ba ta evolui ti ki txiga na kel prédiu abandonadu Prédiu abandonadu foi piku di mixtape Foi, N ta konsidera, munti algen ta konsidera Un di kes nha midjor mixtape. Momentu auge en termu di di kriatividadi, en termu di maturidadi nu ta ba atxa na kel álbum la. N ta fla-u si, N ka ta fla-u, é ka é ka auge ma N ta fla-u, si ben rilasional ku kes lotu 3 mixtape, ya, nton el é kel fidju más grandi. Mano, el sta más adultu. Ya, el sta más adultu. I Malgravadu Sons, kuantu kuantu mixtape ki nhos ten? 3 mixtape, Malgravadu Sons nu ten 3 mixtape. Primeru nu lansa Seti Praga di Egiptu. ki foi ben aseite, ben aseite pa públiku. Dipôs nu lansa kel Traplandia, EP Traplandia, dja nu ka da. Pur últimu nu lansa Lua Xeia tanbe ki sena kóre fixi, munti malta sa diri, bu sa txeka. I di múzikas ki nhos faze, sima nu sta rifiriba na inísiu, ki más propaga i ki más eleva nómi di grupu foi Nha Irmã, nau? Ya, nha sister, nha irmã. Oh nau. Modi ki foi konstruson di kel di kel tema la? Di nha irmã é si, tipu, éra si, mixtape dja staba kuazi na final, bu sa txeka. Nton, mi, mi ku nha manu Baresi la di Lem Ferreira, ya, el é, el ta el ta faze parti, el ta, el ta kanta na KRK, bu intende? Dog, rapaz. Nton, mi ku Baresi no, nu ta studa djuntu, nton, N kis konvida Baresi, N fla pa el konvida Dog pa sena tanbe, bu sa txeka? Kantu rapaz i Baresi fla-m ya, logu N xinta, kantu Baresi da-m sin, da-m aval, N xinta na kel projetu logu. Ya, ku un ideia na faze un kuza grandi, yo, dog, tal, tal, rapaz, rapaz dja dura na sena, un gajo, un gajo tanbe sta na, bu sa intende? Nos nu sta li mal gravadu, nu sta ta kotxi po, nu ten ki ta faze un kuza mesmu dope, un kuza dope, ma na un sentidu diferenti si, un kuza ki nunka fazedu. É ki foi kila ki kontise propi, nu konsigi faze un kuza ki nunka fazedu. I até kiston di trabadju videoclip, nton é txeu diferenti forma ki nhos trabadja-l, muitu intilijenti di forma ki nhos faze-l. Munti pesoas ta odja kel videoclip ta odja ses situason la i ta ta kaba pa rekonhese stória di un vizinhu ok ki kontise. Modi ki nhos ta rekonhese kel kel efeitu li? Yo, videoclip, videoclip la pa mi nha manu Cristiano Duarte props la kel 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 sena la tudu sai dentu kabesa ate kuazi bu podi fla bu ta pensa ma e vivel ma e vivel el ku si familia ku kuza ma e ka vivel nada bu sa intende e ka vivel kel é so é tudu un senas ki sai nton e ganha e ganha na kel musika bu sa intende e xinti tudu kuza ki kel musika sa pidi e pui na kel klipi tudu bu sa txeka anos kel video la mosa fla video ami n kurti kel video la mas pamodi kes imajens forti ki tivi bu sa intende kel la N atxa ma kel-la ki foi pontu más fórti di vídiu pamodi óra ki un pai sta moku, sta ta bensua na dadji na si fidju, na si mudjer, si fidju lógu ki obi nos son, lógu kel kuza ta pasa-l pa imajen i ka ta fika sábi, bu intende? Nton mésmu kel mudjer, dja odja kel son, si maridu ta labanta mô pa da-l, el lógu el ta ten un otu atitudi peranti kel-la, bu intende? El ta ten un otu atitudi. Nton é kel-la, inportanti é kel-la. Nton é klaru óki bu oi ma bu múzika sta ta muda konportamentu di sosiedadi. Kel-la ki ta da-u más mural inda pa bu kontinua. I sénpri nhos ten kel linha di pensamentu, di skrita i di forma un stória ô kel múzika ten kel partikularidadi ki kes otus nunka ka tevi? I nha irma? Ya. Sim, nha irma, e kes ténpu, kes ténpu e sai, ma N sa fla-u, e tive un partikularidadi, ya, sima kel óra N sa flaba, nu sa tentaba faze un kuza diferensa, diferenti. Sénpri ten un lema ki N ta fla, diferensa é nha midjór arma. Nton, é kel-la ki nu kusa la, tenta faze un kuza diferenti pa sai. Óra ku ta faze un séna diferenti, basta ma bo ten talentu, bu intende? Ma bu sabe undi ki bu kre txiga, ma bu sabe undi ki bu kre para, kuzê bu kre fla na kel son, kel séna, bu kre faze un séna diferenti, ka ten ipótisi pa kel séna ka sai dobu. I alén di Nha Irmã, ki otu tema ki bu ten komu riferénsia di nhos perkursu ki bu ta obi i ati inda bu ta fla, Uau! Bu sta fla di Malgavadu Sons? Sin. Ya. Alén di kel tema la, ten kel tema mintira, ten un tema tanbe amor ka ta intxi bariga tanbe, ya, ki nu amor ka ta intxi bariga nu ta ritrata un, logu nomi ta fla tudu propi, amor ka ta intxi bariga nomi ta fla tudu, tipu, ya, minis tipu gosi i bo sa fla, e sta relasiona ku un algen tipu o ki bai ti te ki oe ma ka tene dinheru, bu sa intende, ma kuza sa kumesa bai mas sériu, ta txiga ta bua, yo. Logu pamodi amor ka ta intxi bariga, ma alvês ta intxi go pa 9 mês. Ok. Sa ta sirkula un grandi polémika na Facebook, nu ka pode dexa di rifiri isu, undi ki bu sa ta fala di pesoa ki foi, mo ki N ta fla-u, dizonestu ku bu obra i ku bu kriatividadi ki kaba pa uza sen bu autorizason na si obra. Fala di des akontesimentu. Sen autorizason, bu sa txeka. Kel é un sena dja ki ami nes mumentu li, di tudu kuza ki N odja, dja N oia ma rapazis es dja é klaru ma es ka ten razon, bu sa txeka. Dja es fika ketu memu i xa-m faze un rizumi di kumesu. Ya, sena é si, kantu nu lansaba kel son Nha Irma, ya, son tive tudu kel strondu, toka pa li pa la, kurtidu, bu sa txeka. Nton kel son la, tudu rapper ki sta ativu na terenu obi kel son la. Ken ki ka fla ma obi, konta mintira. Nton, ya, kel son la sai dipôs. Ya, ben sai di 3 mes, ben sai vídeo Maria di Big Z, bu sa txeka? Sai vídeo Maria, vídeo, mesmu stilu, ka tra ka pui tudu kuza, mesmu stilu, bu ta klaru men kópia, kola, kópia kola, bu sa txeka? Ya, Son kes ténpu nu ka fla nada, nu dexa ketu, enbóra munti algen na Facebook, lógu na primerus dias ki el lansa séna, fika ta partilha, ta fai kel konparason. Má nos kómu, ya, pa ka fladu, ya, rapás kre prinda, tal, tal, bu sa txeka, ô mésmu son é ka éra sô di nos, disizon ka staba sô na nha mô, bu sa txeka. Nton, nu dexa kel séna, mésmu pamodi kel séna, ya, sénpri el faze kel kuza la, má dipôs ki el fai kel séna, el kontinua ta trata pa manu, bu sa txeka. Nu dexa kel séna la bai. Nton, gósi, dipôs di 3 anu, Un putu CJ ki Monsa flau el sempri el ta mandaba un mensagem na face yo ami abo é nha lenda bo ta muda vida di alguém ZG tal tal el fla mi ten gana ten nha letra un dia na si son bu sa txeka keli ki foi gota d'agu nton gosi Big Zigo ta panhal ta lansal kel son kel slam kel video slam ami un mudjer tristi na si kanal bu sa txeka konsideradu konsiderandu ke ta fla ma mi ku el nos é broda el ta lansal kel video la na si kanal sen ben pa el fla si yo ZG. Yo, putu tene bu letra, ô, ô, ô mesmu, ka meste fla, N fla, putu, letra li di ZG, ba pidi-l otorizason, un kuza ô otu, bu sa txeka, sabendu ma el dja fajaba antis, ma kel-la podia respingaba sobri el, purki el é so segu ki el ta oi. El sabia ma podia respingaba el, ma tipu, el sa xinti, el sa xinti ton konfianti ki el ta fla, Nah, ZG sa papia, ningen ka sa liga-l, son la ten 3 anu, sima el fla-m kel dia, ma son ke ten 3 anu, kel-li, kel-la. Ma mi, kantu nu fala na móvel, el txoma-m, dipôs ki N publika kel print, munti algen fla ma N faze mal. Sima N publika print, ma N ta flaba ku el na, pamodi ki el ka fla, na privadu, pamodi ki el ka falaba ku mi na privadu, el manda-m un mensajen, Yo, putu tene bu letra si nos é manu, ô nton, bu intende? Ma dipôs ki N faze kel, ki N publika print inda, ai el inda txoma-m na konversa tudu, bu sa txeka, kantu dja N ataka-l ku verdadi propi, mi ku el rostu ku rostu, N ta fla-l, el ta. El ta fika ta diskonbersa ti ki txiga un pontu ki el fla, No, ma Maria, ya, mi kulpa mi ka di sel, mi di algen ki dita vídiu, bu sa txeka. El aseita. N fla, Dja bo odja, dja bo aseita. Kel nha manu ki sta li sin li, el staba la tanbe, obi, bu Nu staba mi ku 3 manu. N fika ta fla, Rapaz, nho sa ta obi, bu intende? Dja aseita tudu kuza, bu intende? Ma peranti públiku, públikus gosta ta bensa, fla, No, Zé Djira kre fama, tal, tal. Si N kre fama antis. Dja N fazeba kel-la antis, bu intende? Mi fama di ningen ka ta leba-m undi ki N kre, bu intende? Pamodi mi é ka fa, mi é ka, mô N sta fla-u, mi é ka fama, sô fama ka ta txiga-m, ka ta satisfaze kel ki N ten déntu mi, bu intende? Inportanti é leba nha múzika lonji. Má bo, óras ki bu krê leba bu múzika lonji, bu sô i algen ta ben ta panha un kuza ki bo dja bu sakrifisia pa bu faze-l, tudu dia N ta rega kel planta, tudu dia N ta rega kel planta, dés anu bo ka sabe di nada, bu ta ben, bu ta txiga, bu ta korta-l, uan! Bu ta panha, bu ta faze un kaza, bu ta tadja sónbra. Bu sta txeka? Kel-li é un kuza ki ka pode fika si. Nton bu xinti prejudikadu i nton es bu ka xinti ma bu respeitadu na kel pur isu ki bu reivindika bu ben au públiku na redi sosial ta fala di kel kazu li. Ya manu, kel-la é un kuza ki N xinti tristi ma N sta fla, N xinti pikinoti, N xinti pikinoti pamodi sima el fla mi ku el, ki el fla ma mi ku el nos é manu, Tipu, e ka da nun ruspetu di manu si, bu intende? Pô, N ten serteza ma si un algen ki sta, N ka ta konsidera nun rapper na otu, na más patamar ki mi, ó ki N ta fla-u lirikalmenti si, bu intende? Pamodi nos tudu é igual óra ki nu sta riba kaneta, riba folha, riba palku, bu sta txeka? Má e ka tive nun ruspetu pa mi, nen kómu algen ô kómu brother si, pa e fla si, tipu, e kaga, e fla si, Bon, putu, bon sta lansa kuza, ZG, Nha irman faze kel-la, nada es ka fla gósi sen fla kel-li. Kasu es fla, ta fladu ma es sa prinda, ma é ki fama ki es krê. Mi N ten milhon di fan, ningen ka pode para-m. Bu intende? Tipu, N xinti pikinoti yo, bu intende? Ma N ta kridita ma isu é un apenas un fazi i nhos ta ben ten oportunidadi di fala, di rikonsilia talvês. Pa nu ten ki apela pa isu, pa rikonsilia. Nhos nhos faze rap, nhos ten mesmu objetivu ki nhos pa ke pasa nhos mensaji. N ta kridita ma si pesoa faze isu, ka faze-l di tãu má fé até. Pamodi alvês sen krê na obi-u txeu e kaba pa influensia sima bu fla, el ta manda-u mensaji ta fla ma el ta adimira bu trabadju, ma el ta kria un dia si tinha bu létra na si múzika. Nton, alvês ta kontise kes kuza la pa inkonsiénsia ô sen krê até. Ya, kridita ma mi dja N pensa na kel posibilidadi ku sta pensa li, N bai pa kel kaminhu li munti bês má nunka ka sta da-m sértu. Pamodi kel-li son dja konxe, bo si el é nha fan, si, si, supostu, ki N ka ta kridita ma é fan, pamodi fan ka ta faze kel-li. Dizê, ami se binha na mi ke fla-m si, Yo, Zé Dji, N tene bu letra li sin, li, tal, tal. Yo, Dji, ku tudu sinseridadi, txika N ta fla-u, manu, trankilu, mo. Ô mésmu, Big ta manda mensajen, Yo, Zé Dji, N sta lansa putu séna ku bu letra, tal, tal. Yo, manu, trankilu, bu sa intende? Ma ka ovi nada di kel-la. Ki ovi, bu sabe kuzê? Ki ovi un, foi un menosprezu ki ovi, é kel-la ki ovi. Ya, es trata-m pa pikinoti, bu sa intende? É kel-la ki ovi. Bon pesoal, li sin foi se dizabafu sobri kel asuntu li. Mi ta spera, N ta kontinua ta spera ma es ta kaba pa rizolve i es ta txiga un konsensu. Ka simé, nu kontinua, mas antis N kre pa li pa da-nu un freestyle di un tema ki bu faze di forma livri pa bu partilha ku nos. Li bu kamera, dizabafu. Ok, é si. Nha amor pa kamizola ka ta pirmiti nduspi Nen na dias ki kalor kenta Kaga na bola y golus di Messi Mi N kre marka diferensa Na nha sonhus Era mo pasia na paraízu Di mons dadu ku Deus Rializa nha sonhu N ka koronpi ku altura y egu di seus N kre pa tenpu pasa na karu di distinu Y da-m buleia pa futuru N ta pidi-l pa e bota-m na ringi Pa N da si djei na kusi N toka na si furu Ami, mi ki pikoru Nha sister kanta ku dog Si vinteru obi latidu N diskubri ma nha rma txoma Maria Kantu pison bigizina obidu Kel é ka dika di karni, ma tanbe ka props Rap ku fika agradesidu Modu un tisidu na mo di sinza Es son ten tantu linhas involvidu Mi é kapaz di tra nha vida Dia ki N kanta i ka obi nun gritu N ka ta dimiti ten depreson So pamodi pa un pobri é duensa di riku uh. N ka grava 4 mixtape Mas di 200 son por koinsidensia N ka sabi pa kenha kuze Ma N ta kridita N foi skodjedu pa es izistensia N fla kel é un sopa di sokus E pensa rinka algen mo Liricalmente é violensia É nos bistidu di tropa. Oh no. I nes letra nu ta odja un sertu dizabafu di ki bu kaba di rifiri. Tanbe nu ta odja es txoru ki bu ten, un partikularidadi ki bu ten na bu múzika i ki N ka sabi pamodi. Txoru modi? Bu ta faze, bu ta kanta di un forma txoradu, N ka sa si bu ta persebe kuzê ki N sta fla-u. Ya, dji, rapaz la zona ta kurti na mi ta dansa Zé Spanhol. Nhas mata, o kes ka kurti Zé Spanhol, kel-li kel-la. Ma kel-li é un kuza ki N, kel-li é un stilu ki N, ki N, kómu sa fla, N adapta di mi pa mi si ka foi nada intensionadu, foi un kuza ki é kel séna, kel séna, tipu N ta fla, é kel 4 mixtape, kes tudu ki ben forma kel stilu, ô bu ta kria bu stilu. Ya, kel-la ki, la ki ta, kel-la ki é elevason di rap, óras ki bu ta kria bu stilu. N ta atxa ma kel-li é nha stilu. Kel-li é bu forma di faze rap, Ya. nton. I bu ta kridita, mi N ka sabe si na, na forma di alegria, si bu ta kanta un múzika alegri ô algu du tipu, si bu ta leba kel mésmu ritmu di vós i mésmu tonalidadi ô ta altera. Ta dipende, si N kre N ta altera, si N kre, ta dipende di tipu di son i di mo ki N kre. Ami óras ki N sta faze múzika N ta tenta entra na kel personájen pa N vive-l, si ya, pa N panha tudu si ropa pa N bisti, pa N pui sapatu. Pa N xinti ma mi é el própi, bu intende? Falando em roupa, em bisti, bistidu di tropa. Tropa, ya. Bistidu di tropa. Ah, é o próximo projeto ki sta na forno, né? Ya, dji, dja sa, el dja sa pon, dja sa so ta sai dja mané. Sa ta sai aos poucos. Só pa pima E pessoas maltas ki más próximo ki a ta obi, kuzê ki es ta fla, ki feedback ki es ta da-u? Dji, maltas e ami, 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 ami N ka modestu, ya, N ka modestu. Ami é modestu, N ka gosta di faze Monsa foi di fla nha kabesa tipo ami é si, ami é si, ma pur akazu maltas tudu kel ki N aprizenta, projetus, tudu kes ki sa ta, es dja sabe es é kenha, tudu mesmu, tudu ta da-m so bon feedback, manu kel-li é bonba, kel-li é kuza diferenti, bu intende, é kuza ki ta toka tudu algen, la so munti hit. Oh no, é kantu faxi ki sa traze? N kre, N kre traze seti ku un bónus ki N ten, kartera di Judas, N kre traze seti ku un bónus, bu intende, mi sena N tene kuazi tudu prontu. E ten data pa sai ou inda não? Não, data, N ka sa trabadja ku rótulu, data, N ka sa trabadja ku data, nen rótulu, nen horas, más pa la horas ki kuza, ma kel kel Bistidu di Tropa, kel primeru single propi, axu ki di li el ta sai já já, si Deus kizer. Oji bu sta ku Feia TV, né? Ya, N sta ku Feia TV. I mo ki sa ta ser trabadja ku es? Si, trabadja ku Feia é uma deskontra, sima N sta mi ku bo, si kel-li kel-la, mi ku Cris nos é kunpadri, bu sa txeka. Rapaz tudu, nos tudu nos é só brother, bu sa txeka la dentu, nton. E bu ten bu liberdadi di faze bu kriason mo ku kre? Ya, N ta atxa ma sin, pamodi ti inda, ti inda N ka, ti inda, ti inda es ka mostra-m nun. Barera pô nun limiti o. Na, nunka, ti inda es ka mostra-m kel-la, N ta atxa ma N ten total liberdadi, des ki kuzas puzitivu. Ya. Bistidu di tropa é kel-la nha manu, é un sena, un EP fokadu na diferensa, bu sa txeka, é un kuza diferenti, é ka un kuza, é ka un, mo sa fla-u, tipu un. É un movi, é un movilha di kaza, ma é tipu kes movilha di kaza la di Áfrika ku ta atxa, ka modi un un kanderu ku ta atxa na Xina, tudu, é un kuza fetu so di koku, logu ku odja ta fla, no, kel-li é diferenti. Ok. Ya, nton é un kuza diferenti. Artizanal. Ya, é un kuza artizanal diferenti ki sai di dentu misi, ki óra ki obidu kel-la ta fla, no, kel-li exiji, ningen ka ta konsigi faze mo kel-la. I pamodi bistidu di trópa go? É, bistidu di trópa, N da-l kel tema li pamodi tudu kel luta, kel 11 anu, kel, kel batalha, tudu kes mixtape, tudu kes porta na kara, tudu kes, nton tudu kes senas la ki djunta ki forma kel farda bistidu di tropa ki inda N sa ta bisti na nha luta, ma kel farda bu ka ta oia pamodi é un sena konsi, é sena inkonsienti, bu intende, alvês el ta ben pa konsienti, N ta pul na folha. I modi ki bu atxa kuma es albun ta ben ser risibidu pa públiku? Dji, N tene fé ma el ta ben ser ben ben risibidu pa públiku, pamodi mi sénpri públiku mostra-m. bon kalor, bu intende, da-m bon feedback di sena, N ten, N ten un públiku, bon sa fla, N ten un públiku razoável si óra ki N ta fla-u mi sô si independentimenti di Malgravadu, N ten kes maltas ki ta obi-m pamodi Malgravadu, N ten kes maltas ki ta prifiri-m dentu Malgravadu, ten kes ki ta prifiri já, ten kes ki ta prifiri i rapaz, intende? Nton, mésmu na EP, sô un poku di mi, sô un poku di já, sô un poku di Cris, sô un poku di tudu rapaz, N ta atxa ma sô un poku di, ó kes bai es ta identifika ku algun kuza la, sértu? Exato. E agora, modi go ki sta em termo pa bo mercado musical na Cabo Verde? É sta para todos ou para alguns? Bom, mercado musical li, nem se kes casa para todos la fica tudo com mercado ka ser casa para todos sim mesmo, você yeah. Mercado está para alguns. Yeah, mercado está moça foi, mercado está para quem que luta, para quem que trabalha, yeah, para quem é também que puro mo ki dadu un inpuron pamodi alvês bu ka ta konsigi tudu kuza bo so sen bu ta meste un inpuron si mésmu ki bu ten talentu kel-li kel-la alvês bu ta meste kel algen pa so pa arma abri porta pa da kel un vizon bu ntende nton N ta atxa ma é kel-la ki kel-la ki N atxa ma ma múzika ma ma sa fla-u indústria di rap di múzika própi ten ki ta liberta di kel séna la bu sta txeka pamodi ten monti maltas ki ta sta dentu di getu ki ten talentu pequenas, bu sa txeka, mo zona li, meu zona li men ku xeiu di talentu, bu sa txeka, sima N fla ultimus tempus li go, maltas dja foka na tudu sena, bu sa txeka, ma i ku problemas di vida, ku munti sena, kela tanbe ka ta da pa tudu algen sa na kel un, ka ta da pa sa foka, bo ku fomi alves o ku un fidju pa da kumida, keli kela un, ya, ka ta da pa bu sa senpri fokadu, bu sa intende? Ka ta da pa poi musika komu prioridadi. Ya, nton, ma. Nton inda é insertu si bu fla ma bu sta ben didika 100 pur sentu na múzika i bu ta ten bu ta ben ten kel ritornu di Kabu Verdi ô bu ta kridita na kila? Ami, dja ami dja nton ka foi há 11 anus atras, mi endura ki N disidi nha manu, mi vida ki ami é múzika ki N kre faze pa vida toda, bu sa txeka? I N ta kridita ma N ta konsigi kel ki N kre, ma N ta bai merkadu fora, bu sa intende? N ta vive di múzika, N ta orgulha nha família, bu sa intende? Pamodi mi N ta xinti ma N nase pa kila i Tudu algen ki obi-m ta fla-m kel-la, bu sa txeka? Ta fla ma N ten algu di diferenti. N ka más bon ki ningen, nau. Ma N ten algu di diferenti ki é nisisáriu munti algen sa obi-l, bu sa ki munti algen sa ta xinti falta di obi-l, ta krê obi-l. I si obi-l un bês ta diri. I modi ki sta bu rap óras ki asuntu é motivason na sosiedadi? Motivason na sosiedadi, mau ki sa fla si. Sa fla, modi ki bu rap sa ta kontajia un jóven ki sta perdidu ô un jóven ki sta sen soluson na vida? Ô modi ki kel rap ta kontribui pa kel jóven muda di si stadu? Positividadi senpri nha manu, tipu mi nha sons ki N ta fazi, si bu ba odja mixtape, kel-li kel-la, senpri ten kel intervenson sosial bu sa txeka i N ta N ta fazi un brevi un brevi saltu li sin, ten un nha manu, nen ka un, dos, ten un rapaz ki txiga na mi dja fla-m si Zé Dji, oji é dia ki N Namora kel xori la na bu son, bu sa intende? Ya, na bu son, N pui xori kel son la, N fla, yo, kel-li tudu kuza ki N ta kre fla-u, tal, tal, bu sa intende? Nton, mésmu maltas la zóna, mésmu kel son Bistidu di Trópa la, el é un son intervenson sosial, é un son pa kenha ki dja tivi involvimentu ku influénsia, bu sa intende? Dja sai, pa ka entra más, kenha ki sta la pa tenta sai, bu sa intende? I kenha ki dja sai, dja sta la ta bai, pa ten más serteza inda ma el faze grandi skolha di sai, bu sa intende? Nton é kel-la. Agora, ten algun kuza ki N divia pergunta-u ki N ka pergunta-u? I, i mosa fla-u algun kuza I mosa fla-u Pergunta-m mo ki rapaz di Malgravadu sta Ya Ya, mo ki rapaz sta Rapaz sta pa la, rapaz sta la pa zona Já sta pa la so na trabadja CP manenti Chris tene se album ta ben bu sa txeka James tanbe tene di sel pa la El ku Titi Show Rapaz sta tudu sa ta trabadja Tipu, munti algen sta txeka Bistidu di tropa nu sta li Ya, nu sta li, N sta li, N sta ta lansa nha séna, ma rapaz tudu tene ses séna tanbe ki sta pa tras ta ben, bu sta txeka séna dja sta na kaminhu modi meu si, dja tene skiletu tudu, nu sta ta sta ta pui karni manenti, séna dja sta na kaminhu. Nu tene di mal projetu di mal gravadu tanbe ki sta sta pa sai, bu sta intende? Nos projetu si mesmu para pa N konta-u son, pa N fla-u ami mi so, sons, N tene más di 20 son, mi so, bu sta intende? N skodje 7 N pui na EP, ma N tene más di 20 son, rapaz tene di fora kes di mal gravadu, bu sta txeka? N ta trabadja txeu. Tudu dia labanta frenti PC, labanta sedu, pui beat ta toka, kel-li kel-la, ba ta tenta faze sena diferenti. Pessoal, kel-li só pa nhos odja un bokadu di komu é difísil vive i trabadja di múzika na Kabu Verdi. I nu ta spera pa nhos da valor óra ki kes maltas li lansa un múzika, un videoclip na na YouTube pa nhos suporta, ó ke ser un show pa nhos bai, pa nhos da kel mural, pamodi si ka ten kel ritornu di públiku ka ta vali pena. Ya, realmenti ami N ta atxa ma kel-la ki é más inportanti ki tudu kuza. Bu ntende? Pô, ami gosi li N pode. Dja N atxa oportunidadi di trabadju, bu ka ta akredita, dja N atxa oportunidadi di trabadju. Nha mai ranja-m trabadju na stadu, tipu, é ka un trabadju di kel-li kel-la, ma é un trabadju ki N ta ganha un valor más ki saláriu mínimu. Txeu algen fla, Dja bu é buru, mau, un dia bu ta rapende kel kuza la. Dji, N ka bai, bu intende? N ka bai pamodi, mosa fla, éra un trabadju ki N tinha ki ta didikaba totalmenti, ki N sabeba ma sô N baba mi, ma mi dja nha sonhu di kanta rap, di vive di rap dja, dja bai. Bu sa intende? Ya. Ka pamodi N ka ta trabadja, N ta trabadja, bu sa intende? N ten responsabilidadi, N ta trabadja, N ta faze nhas biskaiti ma nu ta fla na street, bu sa txeka? Nton, ma na kel pontu la kantu N oia ma kel pontu la ma ta dizinvia-m di tudu sena, bu sa intende? Pur isu ki N fla, N larga tudu pa N kóre tras di un imajen ki sénpri mi so ki nxerga. Pena ki nunka ningen ka alimenta di kuza ki el ka konsigi pega. Nhos ma gajo gana expressa. N ta dexa-l más un momentu pa el faze freestyle sin i pa nu termina nton. Zé G. Ah, Kel G. Câmara li di bo. Kes ki fika pa tras inda ta spera-m pa N txiga meta i grita ses nomi. Inda nha fidju sta spera-m pa N ka da omi anti e da omi. Nha mai inda sta spera-m frenti supermerkadu ku un lista enormi. Orgulhu inda ka vizita nha rizidénsia nen pa un noti. Na verdadi, N larga tudu pa N kóre tras di un imajen ki sénpri mi so ki nxerga. Pena ki nunka ningen ka alimenta di kuza ki ka konsigi pega. Komu sunhador, bariga nunka foi nha maior preokupason. Mundu trata-m pa un punchline, nha vida interu foi konparason. Na karega saku simentu i linpa apartamentu, N kunpra dodoti i pui nha filhota. Ma na fundu N sabe ma nha amor ten más vitamina ki tudu konpota. N aguenta falas di nha velha kaladu i odja tudu nhas kolega ta forma. N ta txiga topu di natason, N sabe ma ka intendi, ma ka ta inporta. Yeah, é nos. Yeah, campeão, mano. Letra forte, letra forte. Yeah. N ta agradese la pa chance. Pessoal, assim foi Zé Gina, convidado especial. Ainda espero ter ele mais vezes ali, certamente, depois de saída de vestido de tropa, nu também tem ali para não fazer reflexão e demora que está a ser aceitação desse projeto, Yeah. ok? Mano, te desejo progressão na boa carreira e que tudo tá certo, yeah? Mano, igualmente desejo sorte, saúde, sucesso, você checa que não tá Yeah. torna bem ser junto, não tem fala de vestido de tropa, cenas mó que corre, você Não, checa. ok, Mais um vez thanks para aquele suporte, you know, que é importante. Sempre. É nós, vestido de tropa. É nóis. Yeah.